Mising réngam kumrígsudung, taito Assam lok sokké appíng Mising réngam kumpasudung. Siro ngo rokom rokompé, appíngké ayanam, appíngké kangkinnam, Jarsang Ao. Bík YouTube channel lok aminé Jarsang Ao. So bím ngo tek dingko ma ngo YouTube sém kulima rak dokké bím ngo follow tíl dungai. Bík agom lunam gílot bomlot bík mane voice aipé ngo malik kalik sula bím ngo agoi ké bím ngo YouTube channel sém kulima dokké bím ngo follow tíl dungai kapé lupusupai émna. So ngo asin sim mangkamípé siro rokom rokompé bím ngo good morning begela kumrígsugela ngo lupusuka taniém kapé lupusupé lagidang. So édémpé ngo lupusugela kangkanopé bím ngo kangkinsuka kantoko so réngama édém nolu ajjoko kaliku tai. Hello. Hello. Oh, hello. Bro, good morning. Good morning. Kumrígsudung dé, bro. Ekdom, no sin. Boria, boria. Acha, apin donam ikabone? Tomare asir se pasugi khuna mobile bengal receive dandu bonno. Acha, acha, thank you dé, receive nam laga, aipé lupusul dungai nom ngo, itu kusi sila nom ngo, contact number laga, ekdom mane follow tíl dung nom ngo, émpila contact number palama bidung lupusul ngo. Na, Facebook page rim ke rong dang manong number. Facebook page dam man ngo émpé checking ma. Ngo YouTube dam man subscribe la nom katíl du do bon. Oke, Instagram la sin kinma la. No, Facebook page do gapé lagi ngo kada gai bon number. Acha. Ngo tung dudu kinmang bro. Acha. Bro ngo Dhemaji dokké dé. Ngo katai baru. No jene Instagram do message mane dé. Instagram do number na kamala. Instagram do ngo no bitara boda. Aram bo, no je lekin matungai number dém bikam na. Acha. Debo na ngo. Ingka tani ko ongké Dhemaji ana? Dhemaji, Chariali Hospital royu. Ngo katai baru na kengko ako. Bro ké, okai, aro dolu dé okolon? Dolu Lakhimpur, Naoboisa tatké don? Naoboisa, tatké don, gíkímada. Oh, Naoboisa dok kipa duga ekdam 15 kilometer ko. Bro, gílíng sibo noluk dolu dopé ngo. Gínang, gínang. Bro, nom sin ngo ríksilíng ko dung, asin doying ngo sin tatpénam dung. Gínang enggak, soranga. Ngokké kangkin dekko dung édé na. Kintu ekdom mane YouTube dok nok jitu voice kídí dé ngo tatpoda pila follow tíl dung, édílo ríksupai nam na. Gínang bo. Nokké voice agom lunam ké aipé malik sula mane follow tíl dung, dokké ngo sé 41 ba ngo Tamil Nadu sé dona, Okhom baire sé. Nokké ngo ajjoko 5 ma 6 ma arang so gísai kuna. Gísa nangko. Ekdom nom ríksilíng si bila ríksuka gísai ku. Nangko, nangko. Odokké bro, ekdom mane ngo sin YouTube channel o kulitu na. O katang mana no jene mobile pick up sunang ko, stand ako gonga bo sunda. Édé édé ngo YouTube channel dé na. Taitko Assam Vlog émna appípé kulila tang, Facebook page dé sin odokké YouTube channel dé sin Taitko Assam Vlog émna kulila tang na. Ajjoko kabi langkai bro, nolu kabi mam sé kabi éné ngo tung notun pé mane gango dung ngo tung kinmang dédé ko. Aidu, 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 aidu. Ngo sémpidak bro, dei. Ngo hol Bangalore tokké loi, Bangalore, Chennai, Tamil Nadu, Kerala, all bole okai Kanyakumari, India last polo ngo vlogging bita dang mane, vlogging video bidang no. Oh, aida ngamura. Bro nom ngo ekdom mane malik sudak dé émpila ngo asina mano siro rokom rokom pun dong ngo sin office sé gal du bon na. Aida ngamo, ayam bak ager ger tok. Ager ko tung gera dopai rong, magapé bro? Édé na, are, demam kap thuri na. Thank you bro, ngom no ekdom mane asina ngodan na mobile sim receive to. Ei, ngo receive dak ro bo, sé akka phone am sim mapang mango. Thank you, thank you bro dei. Dokké. No belek mokha mon kangka nang receive man kangge na pe. Acha, ngo édémpé tani ngo actually miss call biya ngo SMS bila chuporo ko call me ngo sin back call idak na. Édémpé idon na ngo sin. Ngo moidém pamuli, appíng receive don ngo. Aidak, bro, noluk bhakha dé ekdom mane, malik sudang mane ekdom original bhakha dém nolu, ngo Mising sok bhakha dém nolu bomna dongkune. Ludak bon ngolei. Boriya ludang mane. Malik sudang. No si ludak. Ngo si ludang pikir ngokké sé mane, moi pauro dallo gata rang ne bhakha sé. Atima, ere to. Mising ai bolai. Mixer mula iya, no. Jadi tani mixer doma, ere, embina bud mang dagda, motor mang dagda, dada mang dagda, ya. Eta ko, ebo butma ne motor ma ngo nibol dapai mama. Ekdom nibo lagibo. But ma, motor ma, ekdom alo, mursi, ekdom tula, take. Mithatel. Boriya. Ede dangmulo pa, eituke koi mixer. En mixer de pa gaida. Acha, acha. Bila mane aroke semba. Na video itito, enu sari nak video, ngo sin channel de grow ye. Ami régame boruk siye, ere mula appunge kindak. Je sekom sin erpak ni ma matro na video re aipa lage. Régame ngke video kani rem langkan tok. Aiye, no saine tani baiye. Mote dumu layom dulang. Ayom kam motok, video motok. Thank you so much, bro. Ami ke industry dumilo owner dokke agom tatpa begiru. Tatpa, tatpa, nischoy. Ayo ako nisare kam momula ko bulu ke action em sinarak. Aru jate no supa no mote dung nulu appung ring Mising duji. Eke milin dupa lage asot bulu gedum supa lage. Bro ngo longko award patma. Award tintang pato, company phalar pora mane ekdom mane malik sulana bita malik se. Boriya. Botta bottan meeting lo gilja dak tungo sin. Impila mane malik sudan malik singom tinta award ko bitak mane. Acha, supa no to ekdom award dem padak loge loge olop beleg eneke feeling eta hoy nohoy. Feeling aipa gada impila agom voice ngokko mane achok urida ko loko loko mulo. Oi, pakto bem. Amiyo mane. Ma, ngo paktang mincha baru. Umdaku mane, nulu akan mane ahokku kakuma malang ngosin. Ngo luluk du bora, ngo luluk du pakto, mayok. Bro nulu rempa ahokku abu ni kiri ahokku bimulo ngosin ei. Nulu agom nulu tairi suna. Oke, thank you bro, oke ngo, nischoy nom ngo WhatsApp হেৰিত লিংকটো অলপ লগাই দিম, চাই দিবি দেই। Kairu, kairu, malik moto. Thank you, thank you, bro, thank you. Doge tinggal just office si gal dung ngosin. Sa, ayam dutok bar. Thank you bro. Dei bro. Welcome, welcome, welcome. Welcome, sir. Video da dong apung régama, video sém kapé katon nulu. Aina aimana comments box lo comment kila jolai raka, jodi video kapé katon nulu like bilangka, subscribe bilangka, and bell icon sin dabai bilangka, ngo anu anu video ngam pati lurar pa. Odokké kapé taniyém pun gela kapé honman kebina kapé lupa supa namaji. Ngo kangkara pé next video ruksulang kupa. Next video kangkara langkan kupa. Video to sengo abong. Laduk video ruksulapa sa. Mising régam. Hiroi.